פותח את ידיך, מסביר חרצן, תהילת אדוני ידע בפיו, יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, hallelujah. We rise together for Chatzi Kaddish on page 2. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברת קירותי וימליך מלכותי, בחיי חון ומחון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב ימרו, אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם עולמי עלמיה, יברך וישתבח ויפה ויתרמה ויתנשא, ויתדר ויתעלה ויתהלל, שמי לקודשה בריחו, לעילא מן כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, נמירן מעלמא, וימרו, amen. We'll begin with our Amidah for weekdays on page 3b and page 4, and take a few moments of silent meditation on pages 5 through 9. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibur v'Anora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, v'Konei Hakol, v'Zocher Chastei Avot, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה וחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. בשברך אלוהינו מפינו, לא ימוש לעולם ועד. כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. אתה חודש. תן ברכה על פני דמאס.
Use shalom mimromav. Uyase shalom aleinu. Ve'alekol Yisrael. Ve'imru amen. Yase shalom, yase shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Yase shalom, yase shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Yase shalom, yase shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Yase shalom, yase shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Yase shalom, yase shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imeru. Amen. Page 10, we continue with Kaddish Shalem. Yikadalev yikadash me rabba Be'amad v'akirutei v'yamlich malchutei V'chayechan v'yimechan v'chayei d'chol beit Yisrael B'agala u'bizman kariv v'yimemru Amen. Yeshmei rabba mivarach Le'olam umei omaya Yibarach v'yishtabach v'yipar v'yitaraman v'yitnaseh V'yitadar v'yitalev v'yitalal Shemei lekudisha berichu Le'elam yinko b'chata v'shirata Tushbechata v'nechemata Damiran me'alma v'yimeru Amen. Titkabal tzlot honavat hondecho Yisrael Kol dam avon v'yishmaya v'yimeru Amen. Yesh lama rabba min shemaya V'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimeru Amen. Oseh shalom imromav Uyaseh shalom Aleinu v'al kol Yisrael v'yimeru Amen. Page 11. Aleinu l'shabeach l'adon hakol La'tet gedula le'otzeh breshit Shelo asanu koyei haratzot Velo samanu k'mishpachot adama Shelo sam chalkeinu kahem V'goralenu kechol hamonam V'anachnu korim U'mishtachavim u'modim Lifnei melech malchei hamlachim Akadosh Baruch Hu She'una v'shamayim v'yosed haaretz M'shavu v'shamayim v'shamayim Kagatu v'tolvietata yom hashevota el levavecha Ki Adonai ulim hashamayim imal snachatino V'tekidol malchut Shaddai Kakatu b'toratecha Adonai yimloch le'olam va'ed V'ne'emar v'haya Adonai L'melech al kol haaretz Bayom ahu Yeh Adonai echad Ushemo echad. We invite those who are in mourning or observing Eretz it's finishing on this afternoon to remain standing as we recite Kaddish Yatom, the Mourner's Kaddish, on page 12. Ikadal v'yitadash shemei Rabbah Be'alma divra kirutei v'yamlich malchutei V'chayachon v'yamechon chayei d'chol beit Yisrael B'agala v'yizman karim Amen. Yei shmei Rabba Barach Na'alam omei amaya
Yibarach Yishtabach, Yipa'ar, Yitamam, V'yitnaseh, V'yitadar, V'yitpaleh, V'yitzalal, Shmei, Kedusha, B'yichud. Leila Mikol Birchata V'shirata, Tushvachata V'nechmata, Damiran V'alma V'yimru, Amen. Yehi Shlama Rabba V'Yishmayim, V'chaim Aleinu V'al Kol Yisrael V'yimru, Amen. Ose Say shalom shalom b'mama, b'mama, say shalom. shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru. Amen. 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 Shabbat Shalom, everyone. Invite us as we make our way into our Kabbalat Shabbat to take a moment just to pause, to take a moment of breath as it centers us in the present moment. With all that's come in the last week, different gatherings for Passover, whatever else might have brought us into this moment, I invite you to give yourself the gift of just this breath, the gift of being fully present in this moment. As we do so, we welcome in the divine presence. We welcome in Shabbat. And we create the space to be expansive in these hours, to be not as the world could be, but as the world is for this time, to discover the gratitude and the perfection that is present in this moment, despite all of the brokenness of the world. Because it would have been enough. Dayenu. Page 13. We begin Kabbalat Shabbat with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Amlachim, Akadosh Baruch Hu. Moachem leshalom, malachei hashalom, malachei elyon. Mi melech malachei hamlachim, hakadosh baruch hu. Malchuni leshalom, malachei hashalom, malachei elyon. Mi melech malachei amlachim, hakadosh baruch hu. Tzidchem leshalom, malachei hashalom, malachei elyon. Mi melech malachei hamlachim, akadosh baruch hu. Page 15, we enter in to Kabbalat Shabbat by raising up our voices, L'chun niranena l'Adonai. We greet the Shabbos bride and welcome her in. L'chun niranena l'Adonai. Maria
לצורי שאינו נקדמה פניו בתודה מזמירות נריע לו ידידה ידה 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 ידידה ידה ידה ידידה ידה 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 ידידה ידה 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 ידידה ידה ידידה ידה ידידה כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו אחרי הארץ ושלא יעבור ועשהו ישש בואו נשתח 40 שנה אקוט בדור ואומר עמתוי לבבהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפי אם יבון מנוחתי ידידה ידה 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 ידידה ידה ידידה ידה ידה ידידה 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 Page 16. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומולה מאוד נורא הוא על כל אלוהים הידע כי כל אלוהי העמים אלילים ואדוני שמיים עשה עוד והדר לפניו עוז ותפארת במקדשו אבו לאדוני משפחות עמים אבו לאדוני כבוד ועוז אבו לאדוני כבוד שמו שאו מנחה ובואו לחצרותיו הידע השתחוו לאדוני בהדרת קודש חילו מפניו כל הארץ אמרו בגויים אדוני מלך אף תיכון תבל בעל תימות ידין עמים במישרים ישמחו השמיים ותגל הארץ ירם הים ומלוא
יעלו שדי, וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי היער, לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישבות תבל בצדק, ועמים באמונתו לימי נדידי, הנדידי, Ananai dai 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 Ananai ambai ba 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 Didi dai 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 Didi dai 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 Ai dai dai ai dai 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 ambai dai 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 Anai dai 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 Anani dai ambamba Alai dai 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 Ai dai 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 I da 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 and da and then I lie da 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 and da and da and I da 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 I da and da da it da We learn in this moment that fire is not to be trifled with. Coming out of Passover, we tell those stories of the pillar of fire and cloud that accompanied the Israelites through their traveling in Egypt, that protected them from the Egyptians and allowed them enough time to escape through the sea. And on its heels, we learn this week in Parshat Shmini of the death of Nadav and Avihu, the two sons of Aaron who offer an Eish Zara, a strange fire upon the altar in the temple, and who, for reasons that are unclear to us, are consumed by that fire. Now, both Rabbi Rosenthal tomorrow in his Torah study and me a little bit in my sermon tomorrow will begin to unpack some of that story of Nadav and Avihu. But nonetheless, fire, we're taught, is an awesome thing. Fire is what guides us in our lives. But we know that too much of it is a destructive force in our world. That too much fire burns down the world around us. But in its balance, in a way that is contained, like the moment of the bush, which was on fire but not consumed. There are moments of beauty. There are moments of revelation. There are moments of passion and purpose which come from within that fire. And so we offer on page 17 on Psalm 97, the second and third lines of that psalm, Anan ve'arafel sevivav, these clouds which surround us, in which tzedek and mishpat, justice and righteousness, form the foundation of God's throne. It's from that place of groundedness that we go forth with our fire and with our light to change the world. Anan ve'arafel sevivav, tzedek u'mishpat mechon kiso. Anan ve'arafel sevivav, tzedek u'mishpat mechon kiso.
אש לפניו תלך ותלהט סביב שריו אש לפניו תלך ותלהט סביב שריו ענן וערפל סביביו צדק ומשפט מכון כיסו ענן וערפל סביביו צדק ומשפט מכון כיסו אש לפניו תלך ותלהט סביב שריו אש לפניו תלך ותלהט סביב שריו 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 ענן וערפל סביביו צדק ומשפט מכון כיסו עירוב וקרבתם וזרו על הצדיק וישרי לב שמחה שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו מזמור שיר לאדוני שיר חדש כי נפלא הוא תעשה page 18 השיר לו ימינו זרוע קודשו היו אדוני מיצחרנו זמן לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ ישפוט עבר בצדק ועמים במישרים page 19 אדוני מלאך יגזו עמים יושב כרובים צנות הארץ אדוני בציון גדול ורם הוא על כל העמים יודו שמך גדול נורא קדוש ובעוז מלך משפט יבטא כנראה נשמע משפט וצדקה אדוני נשתח קוראים אל אדוני תענן דברים שלו רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לקודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise page 20 for Psalm 29. מזמור לדוד אבו לאדוני בנעלים אבו לאדוני כבוד
od vaos Aidai Havul Adonai Kevod Shemo Shtachavul Adonai Bahadrat Kodesh Kol Adonai Al Hamayim El HaKavod Yirim Adonai Al Maim Rabim Kol Adonai Bakoach Haidai Kol Adonai Be'adai Kol Adonai Shover Arazim Vayishaber Adonai et azei alvanon Vayarkideim kemo egel Ve'anon Ve'sirion Kemo ve'in remi Ma'idai Kol Adonai Chotzev Lavotesh Kol Adonai Yachil Midbar Yachil Adonai mi bar Kadesh Kol Adonai Yecholel Hayalot Vayechesof Yarot Uveichalo Kulo Merkavod Aidai Adonai Lama Bul Yashav Yeshev Adonai Melech Leolam Adonai Oz Le'amo Yitein Adonai Yivarech Tamo Shalom Dididai Dai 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 Dididai Dai Dai Dididai Dai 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 Dididai Dai Dai Dai. We're seated as we enter into Shabbat with Chadodi, page 21. Lecha dodi likrat kala pene Shabbat nekabela Lecha dodi likrat kala pene Shabbat nekabela Shamo v'zachor bediburecha tishmianu El hamiuchad Adonai echadu Shemo echad l'shemu tiferet velitila lecha dodi likrat kala pene Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala pene Shabbat nekabela likrat Shabbat lichuven el chaki mekor Abiracha mirosh mikedem nesucha sof maaseh b'machshava tchila lecha dodi likrat kala pene Shabbat nekabela mikdash melech imelucha kumitzei mitoch hafecha rav lach shevet be'emek habacha vehu yachamol Alaychem la lecha dodi likrat kava pene Shabbat nekabela hidnari me'afar kumi livshi bigdei tifar techalach mi alya ben Yishai beit alach mikor va'el
נפשי גאלה לך דודי לקראת קלה עיני שבת נקבלה התעוררי התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה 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 לא תבושי ולא תקמי מה תשתוכחי ומה תמי בך יחסו עמי עמי ונבנתה עיר אל תילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסוס חתן על כלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. We rise and face the back. בואי ושלום עצרת בעלה גם בשמחה ובצהלה. תוך אמוני עם סגולה מויחלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. שלום שבת שלום שלום שבת שלום שלום
Shabbat Shalom. Yada da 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 da. Ada da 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 la da. Yada da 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 da. Yada da da. Yada da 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 da. Yada da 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 da. Yada da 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 da. I died. As we're seated, I want you to breathe in that Shabbat one more time. To notice if our breaths are any deeper, if our hearts are any calmer. We offer our psalm for Shabbat, page 23. Mizmor shir leyom HaShabbat. Tov l'Adonai u'zamer l'shimcha elyon le'akid ba'boker chastecha ve'emunatcha ba'leilu l'seod u'zeh. Ma galu masecha Adonai min l'shimtecha l'shimtecha ve'tamar l'Adonai yideicha Amen. Bit and image tzaddik adamei fakir tzaddik katama ifrach ke'eres Malevanon iske shetulim mevet Adonai mechatzrot Eloheinu Yafrichu Od Yenuvun B'Seiva Deshenim Vera'ananim Iyu Lehagid Ki Ashar Adonai Tzuri Velo Avlatabor. Page 24. Adonai malach kiulaveish levishon. Edotecha nemnu meod levidcha nava kodesh Adonai leorech yamim. We invite those who are in mourning or observing our sites this Shabbos to rise in body or in spirit as we offer the mourner's Kaddish in the middle of page 24. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah. Yama divra kirute v'yamlich malchute v'chayechon v'mechon v'chaye techol beit Yisrael v'agala v'zman karim v'yimru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'alam umei amaya
Yibarach, Vishtabach, Vipa'ar, Vitramam, Vitnaseh, Yitadar, Vitalel, Shmeid, Kedusha, Brichu, Ve'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, ve'amiran v'alma v'imru, Amen. Yehi shlama rabba min shmaya, v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael, Amen. Oseh Ose shalom, shalom b'mamav huya, ose shalom aleinu v'al kol Yisrael b'yimru. Amen. Amen. Before we move into our Mariv tonight, we're going to light our candles. June, would you like to? So for those who are at home, if you'd like to join us in lighting Shabbos candles, June will lead us from here. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kedushanu b'mitzvotav v'hitzivanu l'chadlik ner shel Shabbat. With that, let's move fully into Shabbos. It dawns on me that Shabbat comes in stages. Right, we begin Shabbat at the beginning of Kabbalat Shabbat, but we also begin Shabbat at Lechadodi, but we also begin Shabbat when we light our candles. That there are lots of steps, but Shabbat doesn't really come in until we say our Kiddush together, which is the time where we sanctify our day. And I suppose in some ways it's a process, much like the Sidarim that we moved our way through. Step by step, we deepen our practice. We step a little bit more into the expansiveness of this time. And hopefully at this point in our service, as we begin our Mari, if we can really settle in to that space of holiness. We rise together in body or in spirit for the Baruch Hu, page 28. Baruch Hu et Adonai Mevorach. Baruch Adonai Amorach Leolam Vaed. We're seated in the middle of the page. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher b'dramari v'aravim v'chochma potei asherim. Misadeh tekavah mishmatei mikir kitzno v'chosh. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו, לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המוריב הרבים. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. Page 29. תורה ומצוות חוקים ומשפטים ואהבתך תשים ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. We say the Shema together, page 30, aloud with the first paragraph, continuing silently through the top of page 31. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad.
ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשיטתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בעיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך, והיה עם שמות ישמות אלי שמריצם למעלה. בכל לכם בראשכם ונתיב מדעתכם ביטוי. וסבסתך Adonai Elohechem emet, emet ve'emuna kozot v'kayam alinu, ki Adonai Eloheinu ve'ein zulato ve'anachnu Yisrael amo. Page 32. Say it, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל, לחנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות וספר למלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Let's read together the words of the Hashkivenu on the top left-hand side in English, page 33. Help us, Adonai, to lie down in peace and awaken us again, our sovereign to life. Spread over us your shelter of peace. Guide us with your good counsel. Save us because of your mercy. Shield us from enemies and pestilence, from starvation, sword, and sorrow. Remove the evil forces that surround us. Shelter us in the shadow of your wings, O God, who watches over us and delivers us, our gracious and merciful ruler. Guard our coming and our going. Grant us life and peace now and always. Spread over us the shelter of your peace. Praised are you, Adonai, who spreads the shelter of peace over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. ושמות צאתנו ובואנו לחיים ושלום אתה ביד עולם, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הבורא סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים.
We rise for Vishamru and Chatzi Kaddish, page 34. Vishamru v'nei Yisrael et HaShabbat לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. עיני מני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. יתקדל ויתקדש שמי רבה, וילמד יברא קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בת גלה בת גלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ומעמיה יתברך. יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל. שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה נמירן בעלמה ויאמרו amen. Take a few moments of private meditation as we offer the Amidah, pages 35 through 38.
Begin the partial repetition of our Amidah, page 47 and 48. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבה מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, האל עליון. כוני שמיים וארץ, מגן אבו בדברו, חיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ברב ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעון הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת מברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו רצה ומנוחתנו, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך. סבנו מטובך ושמחנו מישועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך, וינוחו בישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יגדל ויקדש שמי רבה, ועלמד יראה קירותי, וימליך מלכותי, בחייכון ומלכון חייך בית ישראל, בגלה וזמן קריב ימרו, אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ומהמיה. יברך וישתבח ויבר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי לקדושה בריחו לעילא, מן כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא וימרו, אמן. תתקבל צלון הון ובאות הון לכל ישראל, קודם ובון וישמעיה וימרו, אמן. יהי שלום רבים שמעיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל וימרו, אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל וימרו, אמן.
We offer Kiddush together, page 49, as we invite those who are at home to grab some wine or some grape juice to join us. Savri Chavirai. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kidshanu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho b'yava uvratzon inchilanu, zikaron le'maaseh v'reishit, ki hu yom techila l'mikra'e kodesh, zecher l'tziat Mitzrayim, כי בנו בחרת, ואותנו קידשת, מכל העמים, ושבת קודשך, באהבה וברצון, עמך אותנו, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. At this time, we will count the Omer, turning to page 55. Yesterday was the 8th day in the counting of the Omer. הנני מוכן ומזומן לקיים מצוות עשה של ספירת האומר. I am ready to fill the mitzvah of counting the Omer as it's ordained in the Torah. You shall count from the eve of the second day of Pesach, when an Omer of grains to be brought as an offering, 7 complete weeks. The day after the 7th week of your counting will make 50 days. We offer the blessing at the bottom of page 55. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu al svirat ha'omer. Hayom tisha yamim shehem shavua echad u'shnei yamim la'omer. Today is the 9th day of the counting of the Omer, which is 1 week and 2 days. We are in the week of Gvura and the day of Gvura. So we have strength on top of strength, discipline on top of discipline. I'm thinking about the ways in which sometimes we need to set hard boundaries. We need to set hard lines within our lives. There are lots of spaces where actually in this world we need to open up. We need to have softer boundaries in terms of who we talk to and how we talk to them. But sometimes there are things that don't have a place within our communities. And finding that line is not an easy place. And we often draw those lines in very different places. But in order to be healthy and to have healthy communities, at times we need to draw those lines. And so that's what I'm thinking about today on this 9th day of the Omer. Remain standing for Aleinu, page 51. Aleinu l'shabeach ladon hakol, latet gedula liotzer breshit, shelo asanu kuyei ha'aratzot, velo samanu k'mishpachot adama, shelo sam chalkenu kahem, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שבנדי שמיים וסרץ. Replacing upon our hearts this Shabbos. What are we taking with us out into the world? ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו echad. You may be seated. We continue the Shloshim period, 30 days after passing, for Annette Sapiro, mother of Herschel
and Susan of Harriet, and David, sister to Harold Lefkoff and to Irma Mershon. We note on this the 24th of Nisan, the yurtzites of Barnett Center, mother to Charles Center, sister to Charlotte Gordon, aunt to Kathy, and to Marcia. Leon Dobbin, father to Lori and Michael Kogan. Marvin Eichenblatt, father to David. Lena Fogel, mother to Warren. Robert Murray Gold, father to Hazel Gold and to Franklin Gold. Charles Cass, grandfather to Charles Cohen. Beatrice Samuels, mother to Marilyn Kelman. Esther Klein Silver, mother to Arthur. Florence Silverman, aunt to Nina Fishman. Herbert Singer, husband to Joan, father to Cheryl and to Mindy. Evelyn Weiss, mother to Marcus Weiss. We continue to also walk with those who come every morning and evening to our prayer service, remembering David Carl Yarm, Bobby Lax, Rita Tuvland, David Siegel, Marshall Moatar, Adrian Cohen, Al Filsuf, Kelly Inney, Saul Schemberg, Al and Gloria Bahar, Janice Gordon Sassine, Cookie Frank, Melvin Grossman, Carol Deutsch, Harold Vrono, Phyllis Podber, Murray Schemberg, Aubrey Garber Wazalewski, Alice Kaplan, Stan Pollock, Terry Brooks, Betty Stollard, Roberte Ben Hyman. And if we've omitted any names, please forgive me, but know that we continue to walk with you as you remember your loved ones, as we join together with the words of the Mourner's Kaddish, page 52. Yit Gadal, Shmei Rabbah, Alma Yomad Kivtei V'Yamlech Malkitei, L'Chai Yechon, V'Meicham, Yedaho Beit Yisrael, V'Tava V'Zman Korim, Yimrei Amen, Yehei Rabbah Me'olam, Amen. Yiparach, V'Yishtabach, Yiparach, Yamam, V'Yisei, Yitadar, V'Yitalei, V'Yitallah, Shnei Kedusha, Elam, Kol, Berata, V'Shirata, Ushbechata, V'Nechamata, Da'amiran, Me'oma, V'Yimru, Amen. Yehesh, Lama, Rabba, Shemaya, Hayim, Aleinu, Ve'Akol Yisrael, V'Yimru, Amen. Oseh Shalom, Amen. May be seated. Shabbat Shalom, everybody. Yasher Koach to Rabbi Blustin. So nice to have a full Kabbalat Shabbat. Feels like weeks. I guess it's only been like a week and a half or 2 weeks, something like that. But it was really beautiful. So thank you for leading us this evening. Thank you for everybody for being here online and in person. It's really great to see everybody. Tomorrow morning, 9:30, 10:30, I'll be teaching Torah study tomorrow. So I look forward to having some of you join me for that. And then we have evening minyan, I think is at 8 o'clock. Did you see the time? I think it's at 8 o'clock. Whatever the website says is the time we'll be doing it. That's online, so I hope you'll join us for a full day of Shabbat things. So please be with us. Sunday, we have the community memorial for Yom HaShoah. That'll be at Greenwood Cemetery down in South Atlanta. It's at 11 o'clock. So I hope you will join us. It's a very, very meaningful and moving experience, but more than anything, it's just important to be there as community to continue to remember, to continue to bear witness, and continue to work against that sort of hate in the world. And it's really important to be together. So please join us 11 o'clock at Greenwood Cemetery down on Cascade Boulevard Avenue Road down in South Atlanta. A lot of other things going on. Some really interesting festivities happening for the 75th anniversary of Israel, commemoration, celebration of Israel becoming a state. There is something going on in the city that's a kind of an invite-only sort of thing, but if you could find yourself an invitation, you should do it. That's through the Israeli Consulate and Jewish Federation. There's also a big community celebration on Thursday, I believe it's Thursday the 26th, at Brook Run Park.
so that in Dunwoody. So that'll be a really fun and wonderful experience. Whatever the Thursday is, that's when it'll be. So please join that. And then you'll be getting some information that's be coming out. We are sponsoring as a congregation a really wonderful program about Israeli Ethiopian culture on Yom Ha'atzmaut at Clark University. There's a visiting professor down there from Israel, and he is putting on a whole cultural Ethiopian Jewish cultural festival. So you'll be getting more information on our e-blast, but check that out, and that could be something you could add into your day. There'll be movies and other things like that to be able to be part of it. Other than that, Rabbi Blustin, anything else going on? Tomorrow we also have our Chodesh Tov service. Forgot to mention that. So right after services, you grab some lunch. You'll come back, I guess, in here or in Parodies for our musical Chodesh Tov service. So it is a full day. 9:30 in the morning for services, 12:30, 12:45 for Chodesh Tov, music service, and then in the evening at 8 o'clock for ending Shabbat together. Look forward to having you with us. Page 83. אלוהים חי וישתבח נמצא והנה את המציאותו אחד ואין יחיד כייחודו נעלם גם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון ואין ראשית לראשיתו הינו אדון עולם וכל נוצר יורה גדולתו מלכותו שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את תמונתו תורת אמת נתן לעמואל על יד נביאו נאמן ביתו לא יחליף האל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמתו גומל לאיש חסד כמפעלו נותן לרשע רע כרישתו משלח לקץ הימין משיחנו לפתור מחכה קץ ישועתו מתים יחיה אל מרוב חסדו ברוך הדיית שם תהילתו מתים יחיה אל ברוב חסדו ברוך הדיית שם תהילתו